Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала эр ду боху къематдийнахь: «يا ابن آدم, хӀай Адаман воӀ, ша могуш воцуш ма хиллера, хьо шега хьажа ма ца веара», — эр ду боху. Аллаху акбар, чӀогӀа къамел ду и. ТӀаккха оцу лайно, Дала шега бохучух цецваьлла, цо эр ду боху: «Я Рабби, сан Дела, со хьоьга хьажа муха вогӀур, وأنت رب العالمين, Ӏаламаш кхобуш, кхиош, кхалхош, дерриг а Ӏаламийн Дела хьо ма ву, хьо цомгуш хуьлуш ма вац», — эр чӀогӀа момент ю. ТӀаккха эр ду боху Дала: «إن عبدي فلانا, шен лай хьенех, и цомгуш хилча ца хиира хьуна, амма хьо цуьнга хьажа-м ца вахара», — эр ду боху. Аллаху акбар. Али. ХӀинца цомгуш нах бац? Вай царна тӀехӀиттар дозалла дац, и дуьйцуш ву-кх и. ТӀаккха эр ду боху Дала: «Яра-м къамел вообще чӀогӀа ду». Дала эр ду: «Хьо цуьнга хьажа виънехьарий, ша карор вара хьуна цунна уллехь», — эр ду боху. Аллаху акбар. Я Раббана, везан Дела, ойла е. Цунна уллехь Дела карор бохучун маьӀна хӀун ду хаьий хьуна? Цомгуш волу стаг вац, цуьнан дегӀан безам кагбелла дӀабаьлла бу цуьнан. Ша дина долу къиношна дохковаьлла ву и, дог дуттӀелла ву и, ойла Деле йирзина ву и. Цигахь Дела ву-кх тӀаккха, вуй? Оцу меттехь ша карор ву боху. Бакар ибн Мухьаммад ву моьтту суна, табиӀинех волу стаг ву и. Ша вахара боху цхьа цомгуш волу стаг вац и волчуьнга. Цо шега элира: «Бакар, доӀа де шена», — элира. Ша цуьнга элира: «Ахьа де хьайна доӀа», — элира ша. И бохург ду, Хьасан ойла Делаца хӀоттаделла стаг хир вац. Ойла, цуьнан ойла Делаца хӀоттаделла ма ю цуьнан. «Ахьа де хьайна доӀа», — элира. «Дела йиш йоьхна волу стаг вуй, цуьнан жоп луш ву хьуна», — элира. «ГӀаддайна волу стаг вуй, цуьнан жоп луш ву хьуна», — элира. «Хьо гӀаддайна, хьо йиш йоьхна стаг ма ву, ахьа де хьайна доӀа», — элира. ХӀунда аьлча оцу меттехь, хьо могуш воцуш хиллачу меттехь, ойла юй Делаца хӀоттаделла йохьу. Дуьненан чам баьлла. Даже кхечу хьадисехь деана-кх, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Тезет чу дахча, могуш воцуш волу стаг вуй, цунна тӀе хи чу дахча». Хьажал, оцу меттехь диканиг алалаш боху, волий хир ю хьуна, Дала мукъалахь. И хьадис оцу вай лоьраша нийса дийцира, цара чам боккхий хьаваийта цхьаболчара. Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Цомгуш волу стаг вуй, цуьнга диканиг алахь боху». Тезет воьду хьо, цуьнга диканиг ала, вай тезет дахча доӀа дойту вай, везан Дела, гечде тхан веллачунна олий. И ду вай олуш диканиг. ХӀун боху? Аша диканиг алахь, маликаш ду шуна цигахь боху, амин бохуш. Ахьа вониг аьлча а амин олу боху цара, ахьа диканиг аьлча а амин олу боху цара. Оцу шина меттехь. Вай олу-кх, делахь, лоьро цхьа хаза къамел дича, уже ах тавелла хуьлу олу-кх, кхетий? Бакъ ма ду и? Кхетий? Хаза къамело догӀуна дегӀан хазахетар ма дахьа. Ткъа оцу лоьран мел чӀогӀа ял хир ю хьуна аьлча, оцу стагана цо хазахетича, са ма гатделахь, хьо сам беш догӀуна дуккха а дарбанаш дӀабахана кху чуьра. Иштта хила езаш ю вай отношени. Хьо кеста лийр волуш ву а ца бохуш. Всё, хьо ваьлла а ца бохуш. Хазнарг ала дезаш ду вай. Оцу везачу сийлахь волчу Дала хазнарг ала мотт хаза бойла вай. Диканиг лаа дог дика дойла вай.